Living waters flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control. Every situation that has troubled my mind, all my cares and burdens unto you I roll. All my cares and burdens, All my cares and all my cares, I roll. All my cares and burdens, all my cares and unto you, Lord, I roll. Say, let your living waters, Lord, let your living waters flow, flow over. Let your Holy Spirit Holy Spirit come and take over every situation, every situation, Lord. Trouble my mind, all my cares and burdens, Lord. Yes, Jesus, all my cares and burdens unto you I roll all my cares and burdens, Lord. Unto you, Jesus, I roll. Someone call him Jesus. Come on, somebody call him Jesus. Jesus, that's what we call you. You want Jesus, Lord, in every situation, Lord. Your name is Jesus. Your name is above every name, Lord. Oh, Jesus, Jesus. To some, he is the father. To the fatherless, say, Father. You can call him tonight. He is a father. Oh, you are the father. You are the father to the fatherless. You are the father, Lord. There is no father like you, Jesus. Oh, Father, Father, Father. I know my father loves this one. I need thee, oh, I need thee. Come on, you can tell him you need him. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. Bless me now, my Savior. Bless me now, Lord. Oh, bless me now, Siyabonga Moya Hallelujah. Oyingcwele. Thank you, Almighty God. Hallelujah. Entambama sithokozela ukuba khona ebukhoneni bakho. Hallelujah. Ayikho Baba indawo engcono ebesingaba kuyo ngalesikhathi. Siyabonga Moya Oyingcwele. Siyabonga Baba ngesipho esikhulu owasipha sona ngoJesu owandlala impilo yakhe ukuze thina namhlanje sime kule ndawo sithi aba Baba. Siyakholwa Simakade ukuthi uma sibize lakho igama konke sekuphelele. Akukho Nkosi okudingayo kithi kuphela kukhonza ngeqiniso nokukhonza ngokwesaba, ngoba uNkulunkulu ongaphezu kwezinto zonke udalile izulu nomhlaba. Siyabonga Ngonyama kwaJuda. Thank you, Holy Father. Phinda Baba Oyingcwele ntambama wehlisa umlilo, wehlisile emini, wawehlisa futhi ekupholeni kwelanga. Namanje Baba uthembekile. You know what we need. Usinika esikudingako ngesikhathi esifanele. Siyakubonga Baba onamandla. Phinda ube nathi egameni elihle nelinamandla, igama lika Jesu waseNazaretha, manje kuze kube naphakade. Haleluya, haleluya. Siyabonga bazalwane. Thank you, thank you. Hallelujah. Bishop AO Jele. Bishop Uchele Noma Bishop. And Mam Bishop. Ngiyabonga kakhulu. I thank you so much Ngiyanibingelela futhi. And I greet you. Bishop Ndlovu, our host, Mfundisi Undlovu nomama Ndlovu, and Mrs. Undlovu, siyabonga kakhulu. We thank you so much Siyanibingelela futhi. And we greet you. My colleagues, Balingani bam, abafundisi bonke, all the pastors, who are my colleagues abalingani bakamfundisi emsebenzini wokushumayela ivangeli, in the work of preaching the gospel, namakhosikazi wawo nomndeni wawo. And their wives and families. Ngiyabonga, ngiyababingelela futhi. I thank you and I greet you. My wife, And unkosikazi kamfundisi. I'm not sure about beauty. Anginasiqiniseko ngobuhle. Ningazibonela ngamsikimisa engingakwenza kumsikimisa. What I will do, I'll ask her to stand. And then judge for yourself. Zibhekele nawe. Hallelujah. Come on. Hallelujah. Thank you, Jesus. She captured my eye Wabamba iso lakamfundisi. many years back, Iminyaka eminingi eyadlula. 1985. Ngo-1985. Hallelujah. Amen. Ningambonise kangaka nje. You don't just look at her as Mara she's this uMthombeni old. uchazile. But Mr. Mthombeni has explained. Hallelujah. Thank you, Jesus. Abantu abami And his children nebandla lami, and the church. siyabonga His locality. kakhulu. Hallelujah. Amen. I-Sunday school ikhona, Sunday school. ingaphandle. Yes. I-youth ikhona. Onje laba phezulu i-youth le. The one up Ma there is- teenagers. Yes. Hey, ngiyabona nizibeki phansi. I can see you do not waste time. Nathi nasibancane besikuthanda phezulu. While we were young, we also loved to be up there. Yeah, gibele esihlahleni. And you just climb on the tree Memeze. And you shout. Yeah, umemeze. You shout. Umhuga umhuge futhi. And that which you hook, you hook. Hallelujah. Amen. Uyamdelela umdelelayo, The one umdelelayo. that you tease. Uyahlupha umuntu ophezulu, amen. Someone who's up is troublesome. Hallelujah. Amen. Mara laba ba right laba. Yes, these ones are good. Mfundisi. Ngoba banoJesu. Yes, Amen. they have Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga abantu abami. We thank you, children. Hey, ilizwe libi. The world is tough out there. Kube emhlabeni lamalanga. The world is wicked out there. Siyabonga ukuthi nijabulele ukuze We enkonzweni. thank you that you are excited to come to these services Nisilalele and listen to us nize nathi la. and come with us here. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi uma uyokhonza uNkulunkulu There's nothing as painful as when you're going to worship the Lord abantu abakho bangabi khona. and you're in your kids' absence. Ngenyilanga eNelspruit kufike uNoel Jones One day in Nelspruit, Bishop Noel Jones came. and then uma siyomlalela eMbombela Stadium When we went to listen to him at Mbombela Stadium, wakhuluma yona indaba yabantwana. he mentioned this issue of Ukuthi children. enye indoda yathi, "Before you preach me, That one man said, "Before ungishumayeza, show me your kids. ngikhombisa abantwana bakho. I want to see your kids that you brought up, Ngifuna ukubona abantwana bakho bakhulisile. or at least tell me about them. Or okungenani ke ngixoxele ngabo. Where are they? Baphi bona? What are they?" Bayini bona?" Hallelujah. Amen. Lo mbuzo unzima kakhulu. That's a very difficult question. So engingacela kini bazali beLTM What I would request from you parents of the Last Trumpet Ministries ukuthi labantwana is that these kids, bangcono nabaseduze kwethu they are better close to us, noma bangasi perfect, even though they are not perfect. because the day they'll be far away, Ngoba ngalelanga bazoba kude ngalo, your mind won't be here. ingqondo yakho ngeke izibe la. Hallelujah. Amen. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. So we thank God so much. Ene ngiyakhuleka, Bishop, And I pray, Bishop, ukuthi uNkulunkulu aqhubeke asebenze njengoba asebenzile since we started. that God continues to work as he did since we started. Sishumayele the true gospel. Ukuthi sishumayele ivangeli leqiniso. Abantu bethu bangabi under any illusion or any wrong expectation. Abantwana bethu bangabi sekuchithekeni kumbe sekuduhisweni. They must know ukuthi at the end of the day Kumele bazi ukuthi ekupheleni kosuku they must come to God. kumele beze kuJehova. And at the end of the day Ekupheleni kwesikhathi there is no shortcut. Akunama shortcut. They must give their lives to God. Kumele banikeze impilo zabo kuJehova. And they must know Kumele bazi ukuthi ukholwa kwami that my faith, angikholwela bona. I'm not believing for them. Nami ngiyokuma I njengabo. also will stand just like them. Nami ngiyobuzwa ngihlulelwe I will be questioned and judged ngengikwenzile emhlabeni. by my deeds in this world. Hallelujah. Amen. Kunzima emhlabeni. It's tough in this world. Ngake ngithi ngicomplaina ngabantwana ukuthi abantwana balaleli. One day I tried complaining that kids Wathi are lo naughty. ngicomplaina kuye balalaphi? And the one that I'm complaining to said, "Where do they sleep?" Ngathi balala ngendlini. I said, "They sleep in the house." Wathi thokoza uvala umlomo wakho. What, be glad and shut your mouth. Ngoba thina sisabazi. Because we do not know them. Ukhamba mamndlovu nalela ngabuya ungambuzi. She leaves even when she comes back, you do not And, ask her. lo muntu lo is my brother. And that person is Umuntu umfowethu, engikhule naye. someone that I grew up with. Athi wami umntwana ngisambuzi next. He says, "Mine, I'm no longer asking her anything." Wathi ene ungcono nakangekho. What, and it is better if she's not in Uthi the house. ngoba net nakangena Because when she comes in, siyalwa into okuthoma esiyibangako we fight. The first thing that we're fighting about kungagezi. is that they do not bath. Uthi ukhamba angakagezi abuya She angakagezi. lives without bathing and comes back without bathing. Afike athathe impahla zalomncane And kunaye then he comes and take the clothes of the younger one ezisikuni that are clean azigqoke phezu kwalensini and put them on top of this dirty athathe body nezicathulo zalo and take the shoes of this one without washing. ngaphandle kokugeza. Amen. Amen. So maybe besingacomplaina ngokunye, Maybe we might complain about something else. but we need to thank God. Mara mele simbonge uNkulunkulu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kuningi okukhulunyiwe la A lot has been said here and enhle umsebenzi wami sowulula kancane and my job is a bit easier now. because boyithu abafundisi abakhulume phambi kwami Ngoba ababili abafundisi who spoke before me, bakhulume the true gospel they spoke ivangeli leqiniso. and putting Jesus at the center Babeka uJesu phakathi and naphakathi. nothing else, And kuze okunye. putting God at the center. Ukubeka uJehova. Phakathi Putting naphakathi. the Holy Spirit at the center. Ukubeka umoya oyingcwele phakathi naphakathi. And once we've got the Father, Waze saba nobaba, and once we've got the Son, saba nendodana, and once we've got the Holy Spirit, saba nomoya oyingcwele. what else do we lack? Sidinga ishoda ngani na? We worship the God Sikhonza uNkulunkulu who does not need any assistance. ongadingi ukusizwa. We worship a complete God, Sidumisa uJehova ophelele, the owner of everything and the worshippers. umnini wako konke nalabo abakhonzayo. Hallelujah. Yes, Lord. And if there's anything you want, Uma kukhona okuthile okudingayo, He is the only one you can go to, uye yedwa ongaya the kuye. only name you can call. Igama elilodwa ongalibiza. And maybe if, And noma uma maybe you think mhlambe ucabanga calling his name, ukubiza igama lakhe, maybe it takes long. Mhlambe athatha isikhathi eside, He has given us his son, usinikeze indodana yakhe through whom we can come to him. ongaye singeza kuye. And maybe if And mhlambe uma you are used to sons, uwajwayela amadodana those that are visible to the eye, lawa abonakala ngamehlo, and then you think maybe calling a son that you don't see ucabanga ukuthi ukubiza indodana ongayiboni will take long. kuyothatha isikhathi eside, The Holy Spirit is there. umoya oyingcwele ukhona. You are not alone. Awusiwedwa ni. You are not alone. Awusiwedwa. And let no man tell you any lie Ungavumeli omunye akuyenge and say there is something else athi kukhona okunye above the three. ongaphezulu kwalabo abathathu. Hallelujah. Amen. Akahelejwa ne. No, you cannot help him. Akahelejwa. Akasizwa. Uphelele. He is complete. Hey, maybe mina ngikhuluma mina my story is different. Istory ke sakamfundisi sihlukile kakhulu. Yeah. Yes. I grew up in a big homestead emzini omkhulu. Ukhule emzini omkhulu, Khulu, umuzi omkhulu kakhulu. a huge homestead Where there was a grandfather. lapho kunomkhulu khona. Yeah, with about 15 sons Anamadodana angaba 15 who married and built around the grandfather. abashada nabo bakha duzane nomkhulu. And at some point, Kwesinye isikhathi I thought we were complete. ngacabanga ukuthi siphelele. Mina ngangibona ngathi kuphelele lapha ekhaya. I thought it is complete that home. Hallelujah. Amen. Oh mina gatsheni ah ngangibona kuphelele. Bishop, I thought it was complete. Kwakungashodi next. Nothing was lacking. Babaningi abobaba. And we had a lot of fathers, And singabahlukanisi ngesiNdebele ubaba ngibaba noma ngisongwana. and we could not separate them. There's no Noma uncle, a father is a father. Baba. Even if he's an uncle, he's a father. Yeah, there were so many. Baba. Bonke Ngapha bebabo nangapha baba. Ah, abomfo, Abo brother. amabhesi, bekungagcwala amabhesi. You will abomfo. fill buses. Abomzala makhumbi. Cousins, you will makhumbi. fill quantums. Abomzala. Hey mina shenge ngangibona vele kuphelele. I saw everything, it was complete. And I thought everything beyenziwa And lapha ngacabanga ukuthi yonke into eyenziwa lapha was representing completion and perfection. beyimele ukuphelela nokuphelela. And ngibuze ukuthi bekwenziwani. Ask me what was happening there. Kuyingoma, We were doing traditional rituals, ikude, all these ceremonies mshado, and weddings kukhona othwasako, and all those things. nihleli nilindile ukuthi uyabuya bazomletha. You are waiting that they are going to bring them And back. abamletha ezinye izangoma ziyamphekelela. And when they bring them back, they have And people ushering le them. nto yamakhumbi bengekho beza ngeroli. And they were coming with a truck. Ah, gatsheni leyo langa. And ekhaya bekusnacks, amathuna bekakhona la. At home, it was a bit weird. There were tombs around there. And lamathuna anamathelene nesibaya. And these tombs are close to a crawl. Yeah. Njena yokusenga ekuseni usenga inkomo When you're going to milk the cows in the morning, udlula lapha emathuneni. you pass by the tombs. Ene yazi bekusnacks. And it was a bit Lapha weird. emathuneni There in the besisaba graveyard. la kunethuna elifresh. And would be Nethi afraid when nakunelifresh, there's, would be afraid siyasaba when there's a lapha fresh emathuneni. grave. So la ngingaphatalele woke so But as long as they're all flat anotshanyanyana so and they're having a bit of grass. Hallelujah. Thank you, Lord. Lento yokusindiswa le This salvation, mina ngathoma ukuyizwa nangifika e-secondary school. I started knowing it when I'm in my secondary Le school. emabusa besala le ekosini le kamerafir. At Kamel Rafir. I think for the first time Ngicabanga ukuthi kokuqala, ngezwa ukuthi umuntu ufuneka enzeni. I heard that somebody must be saved. Ene wena leya And Miss wena Leah, uzongizwa kuhle wena. you will hear me. Ene darideng was fair van me af. And lento le beyikude nami. Leyo ukuthi one day Ukuthi ngelinye ngazibona ilanga, ngiqhumukele nami I'll lapha. see myself inside there. Nakunento bengiyithokoza iseza When there was lapha. something that I would reject as it comes, Insindiso. it's salvation. Ngoba kule mpilo mina bengikhule ngayo Because in the life that I was groomed under, yayingaphathwa ene yayingekho. and they would not talk about salvation and it was not there. Ene nangabe kuye ingoma And if there is this traditional ceremony, yeah. Then esontweni akiyiwa and we're not going to church until ingoma igoduke. until they leave. Ene lo mfundisi wethu And our pastor, bebavama ukuba makhoza they were closer people ngoba AME isondo lethu. because the name of the church is AM. Abafundisi bonke bayafika uyakhamba mara likhoza. All the pastors, they come, they leave. Noma But omunye they're closer. angakhamba fika omunye naloya yini. When somebody comes, another closer comes. Mina in. bengimangala ukuthi why bangasibangisi leso sikhathi bengingazi next ngexhosa. I didn't even know anything about closer people. Sengazi manje ukuthi ekhozeni nakhona ingoma into engaka. Now I know that, oh, even that side, they do this nabo ritual. nedi why ingoma isondo liyajama. When there is that time of that ritual, church stops. So inkinga abashumayeli bebabhekana nazo that time Now, the problems that preachers were facing that time, zihlukile kuneyinkinga abashumayeli esihlangabezana nazo they are namhlanje. different than the challenges current preachers are facing. Ngalesa sikhathi In those days, i-ignorance ubumnyama ukungazi kumbe ignorance ngibo bebusa abantu. was ruling people. Nakufuna ushumayele umuntu When you're about to preach to a person, bekufuneka umlethele you're ukukhanya supposed to bring light to those people, kwevangeli. the light of the gospel. Ene kube nzima ngoba akamazi umuntu And it onjalo. would be tough because they do not know any person that kind. And today everyone knows about salvation. Namhlanje abantu abaningi bayazi ngensindiso. But salvation is getting weaker and weaker Kepha and insindiso weaker. iba weak. Uya kule television You're kuyashunyayelwa. going to that television, they are preaching. Uya ku radio You're going kuyashunyayelwa. to radio, they are preaching. But uyabaqala abantu. But when you look at people, Oh insindiso isibaka. salvation is very weak. Insindiso It's back. isibaka. Hallelujah. Amen. Now we are facing a different challenge. Namhlanje sibhekene ne challenge ehlukile. Anisahlala emzini emkhulu. You're no longer staying in big Lapha houses, emzini emkhulu homes. ziyabuya baba. Now in these big families, Oh. things are happening. Uzwe bathi hey amanzi akasangeni nakuchinga ilanga. You hear them saying when it is dark, water does not come into And the amanzi yard. ngiwalanda emfuleni. And you have to fetch them from the Mara river. kwashona ilanga. But when it is dark, when the sun sets, it not Net come in. lashona bhuti. When the sun sets, Hey kukhona esinye isikhathi bathi net nalishinga wabeka khona lapho likuchingele there khona. was a time when they said just as after Uzowathatha sunset, ekuseni aliphuma you ilanga. leave them, they're going to pick them in the morning. Manje umbuzo uthi nangabe bekuloywa reg The question is, if there was witchcraft there, bebakuhluleka ukuyokuthela lapha esikhotheni. why wouldn't they go and Ngoba pour in the ulibeke water? esikhotheni Because lekani. you left it far in the And field. endleleni. And in the way, in the Umuntu road. bekayodlula athela. Bekumnyama bhuti bekumnyama. It was very dark. Bekumnyama. Ignorance. And besinganawo ama question marks. And besingabuzi. And you guys are privileged. Nina manje ninenhlanhla. You can read for yourself. Niyakhona ukuzifundela. You can Google. Niyakhona ukugugula. Omunye yangibuza during the week. One asked me during the Ngizwa week, bayalwa lapha emsebenzini la ngike ngisebenze khona. I hear they are fighting Hayi, khona somewhere. inyoka emanzini, hey khona inyoka emanzini. There's a snake in the Mfundisi water. khona And all inyoka that. emanzini. Mfundisi, Ngithi there's- Google, yekelani mina neso. Ngithi Google, Google, ake ningiyekele. Google. Ah, singaphela Google. Ithini Google? What is Google saying? Amen. Hallelujah. Amen. Google. Google. Hayi mfundisi, uJesu wakabani? Google. Jesus surname Google. Ukholwa kusibaka. Faith is Abantu banalo lonke ulwazi namhlanje. People have got all sort of Let information, abantu bahluleka ukufocus. but people cannot focus. Hallelujah. Amen. And inkinga yomuntu iyi-one. There's only one problem with a person. Ngulo muntu oseduze kwakhe. Is the person next to them. Ufuna ukwenza njengalo oseduze They kwakhe. want to do just like the person seated next to Be them. careful of the people next to you. Qaphela abantu abaseduze kwakho. It's either they change you or you change them. Kungenzeka baguqula wena or wena uguqula bona. If you choose someone as a friend, Uma ukhetha umuntu abe umngani, muthi kube i-homework yakho uyenze kahle. you must have done Ngoba properly. uma kunento eningafani Because ngayo, if there's something that separates you, oyi-one wenu yokugcina vumela lokwalo munye. one will have to bow down to the other. Hallelujah. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. We thank God. Knowing who you serve Ukwazi ukuthi ukhonza ubani na is very important. kubaluleke kakhulu. Sizwile emini, We've heard during the day, kukhulunywe bazalwane. People they have spoken. The price to pay to get the prize. Ubizo or kumbe inkokhelo oyibhadalayo ukuthola umklomelo. Isilumo zongikhumbuza ecollege nawukhuluma ngoprice no price. Abanye sabe saceda bangahlukanisi. Mfundisi, you've reminded me in Babona college ngathi when you yinto- talking about these things. They thought it was one Awukatsheni thing. price and price. Namanje na ungakhamba ngelayini. Now, if you can ask one by one. Hallelujah. Amen. The price to pay to get the prize. Inkokhelo oyibhadalayo ukuthola umklomelo. Hey, Amen. hayi kwathi nakujikilanga sangena kuma encounters. When the sun turns, we went into encounters. Hey, yabona mina mhla ngisindiswa madoda. When I was Ayi yabona saved, kimi kwabanzima. it was very tough with me Ngoba mina ngangayi-imagine impilo ngaphandle kwegwayi. because I could not imagine life without a cigarette. Ngaphandle kwegwayi, impilo ngaphandle kwegwayi. Life without a cigarette. Impilo ngaphandle kotshwala. Life without alcohol. Mina utshwala zange ngibutaste. I never tasted I alcohol. drank it. Bengiphuza. Hallelujah. Amen. Namdlulu kabunatha. Yabona kunento lengayenti emhlabeni. If there's something that I did, Unatha. is drinking. Kuze kuze. Ngike ngibabuke Until nje the bathi dawn. kuze kuze ngibuke nje ngithi lapha. I look at them, Abayazi they say, ukuthi "Kuze kuze." I'm like, they don't know anything, this one. Hallelujah. Amen. But one day, Kodwa ngosuku olulodwa nje, one day, wonke ngakushaya indiva. I counted all garbage. Just for something that people still can't understand. And ngento nje abantu abangayiqondi. Ukuthi senginoJesu. Ukuthi I'm having Jesus now. Sengiyakholwa. I now believe. Yazi ubaba uMthombeni akakhuluma indaba yokuthi ecollege. Yabona ecollege You see nami in ngafunda colleges. same college nabo baba uMthombeni. I went to the same college as well with my wife and abo Baba mama Mthombeni. Ndlovu sifunde college A1 And Mrs. nabo Ndlovu mama as well. uMasilela uSafira wePitori sifunde college A1. We all went to the same eNdebele college. College. At Ndebele College. Yabona ukusindiswe college vele was a very difficult thing to do. To be saved during your college times was very difficult. Very difficult. Bekunzima kakhulu. Maybe nami befuna ngisindiswe ngise college. Mhlampe nami I was supposed to be saved during those times. Then I was born again 3 years later. Then ngazalwa kabusha iminyaka emithathu. Mara nami siluma kwakungana pavilion elokishini eCarolina nangisindiswa. But nami La there were bantu no pavilion bebajama there. khona baniqala amen. Well, those were standing there and looking Yeah, at you. mara bekunepoti bengivama ukuya kizo mina. But there were taverns that I used to go to. Nangidlula lapho neBhayibheli When I passed there with my Bible, bebabiyekela utshwala bayongihlola. they leave their beers. The way bebangangithathi serious ngakogatsheni. The way they didn't Abanye take me bebajama serious. efensini so. Others would stand on the Behlindrende fence. bangizwele And they look banikini at me and ihloko so. feel for me. Bazwele mina. They feel for me. Anginanandende mina. Bangizwele I am nothing, no nganandende. saliva, but they are feeling for me. Mara ngibuze ukuthi baphi labo bantu But manje. ask me where are those Namunye people? akekho Not ni. even a single one is there. And ngokholwa I'm still standing. Hayi And ngokuhlakanipha. by faith and grace, I'm still standing. Hallelujah. Thank you, Lord. Uyabona mina bhuti, You see now, my brother, mina abantu engiphile nabo. people that I live I have with, seen them getting finished. ngibabonile baphela, Getting finished. baphela, Babancane nakimi. younger than me, Ngokungazi lutho ngokukholwa. because they don't know anything but about Nokungafuni salvation, ukukholwa. and they do not want to receive salvation. Nalokuthi bathi kuyafana. And now they said it's the same. Ukukholwa nokungakholwa Being kuyafana. saved and not being saved is the same. Hallelujah. Amen. Maybe izinto ezihambe ziqeda abantu amandla zonke le. Maybe those are things that discourages people. Ukuthi kuyafana. That it's the Hallelujah. same. Amen. Siyabonga. Thank you, Lord. Okay, let's go to our Bibles. Ezwini lenkosi. Matthew chapter 16. Encwadini kaMateyu sahluko 16 We'll start from verse 13. socala kuverse 13. Ithi yona, when Jesus came into the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, "Who do men say that I, the Son of Man, am?" Uphuma Mahlangu lesizulu. Ngubani ophethe lesizulu? Okay, lungani ngelesizulu. uJesu lithi uma fika endaweni yaseCaesarea Philippi When Jesus came to the place of Caesarea Philippi, wenza into angakavami ukuyenza. he did something that he's not used to do. Wabuza abafundi bakhe He asked his disciples wathi indodana yomuntu kuthiwa ngubani? and said, they say, "Who do they say the Son of Man is?" Few people are brave to ask that. Bambalwa abantu abanesibindi Ukuthi sokubuza abantu bathini ngami? ukuthi ngangekho. what are other people saying about me? Or igama abantu abangibiza ngalo bathini? Or who Akoyifunde do they mama. say that I am? Akonike umama ayifunde ngesiZulu. uJesu esefikile emaphandleni aseCaesarea eCaesarea Philippi wababuza abafundi bakhe wathi abantu basho ukuthi indodana yomuntu ingubani na? Ugcine ku-19. Bathi abanye basho uJohane umbhaphatisi, abanye basho uEliya, abanye basho uJeremiya noma omunye wabaprofeti. Wathi kubo, nina ke nithi ngingubani na? uSimon Petro waphendula wathi, wena unguJesu, wena unguKristu, indodana kaNkuluNkulu ophilayo. uJesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe Simon kaJona, ngokuba inyama negazi elanga lokhu, kodwa ubaba osezulwini. Nami ke ngithi kuwe, wena unguPetru. Phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami. Amasango eHades awayikulahlula. Ngiyakukunika izihluthulelo zombuso wezulu. Oyakukubopha emhlabeni kobe kuboshiwe nasezulwini. Nalokho oyakukukhulula emhlabeni koba kukhululiwe nasezulwini. Khona wabayala abafundi ukuba bangatsheli umuntu ukuthi nguye onguKristu. Hey, hallelujah. Hallelujah. Amen. Yeah, sometimes it doesn't matter what people call me, Kwesinye isikhathi akunandaba ukuthi abantu bangibiza bathi ngubani. but it matters ukuthi abantu abami nomkami bangibiza ubani. Kodwa kubalulekile ukuthi my wife and kids, who do they say that I am? Nangingekho nababodwa. When I'm not there, when they are alone. Amen. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Sikhule sibanengi ekhaya We were so many at home. besi 11. We were 11 Siyana nje 2 years, 3 years. with a gap of 2 years or 3 years between each other. Then I don't know what happened. Angazi ukuthi kwenzakalani ke. Ubaba waba ne nickname My father had a nickname. bekuthiwa ngugunyane, ligunyane, igunyane. We say bekuwugwinyane. Futhi igunyane lesa sikhathi sakhula umuntu bekuthiwa usilaha abantu leya. While we were growing Yeah, up, usilaha abantu inhloko. he's cutting people's head off. Yeah, mara ebekavama ukulibiza isikhathi esiningi legama Someone who used to call this name nguma. is my mother, Athi lizalilungisa igunyane. and says, "Baba nuzongithola." Hallelujah. Amen. Ngelinye ilanga One day, Ubaba nakathi uyangena. When my father comes in, Lo umntwanyana ngabona bekanabo 4 4 lo uyawuxolile. Athi nalikhunyane. Manje ubaba vele umuntu ophansi. So my father is a very calm person. He never entertained it. Azange ayinaka nje kakhulu. But from that day onwards, Kepha kusukela lelo langa ukuya phambili, wazi ukuthi ubizwa ngubani. he knew who they call him. Hallelujah. Amen. Nangisafundisa, While I was a teacher, I started teaching Afrikaans. ngaqala ukufundisa iAfrikaans. Yeah, manje I would call boys, yes Obut, Bengibiza abafana ngithi yes Obut yeah Oses, or yes Oses abantu abesikole. and pupils. Kunokuthi bathi ngingu-Obut, Instead of them calling me Obut, bathi ngingu-Oses. Yabona umkami nangazange abulala abantu eGalile. You see, while my wife couldn't kill people in Carolina. And leso sikhathi uyafika eCarolina ngabo And 90. by that time, she's new in Carolina. Ah, uthola igama lishisa ikhotha. He finds this name is very popular. U-Oses ngu-Oses, u-Oses. Oses is this, Oses is this. Manje mina, You see, and then I, my one interest in the whole Oses thing, into ebengichaza kuko konke lokhu, ukuthi kulo le Oses hlobo zami is that my relatives, bathini bona nabanalabantu. What do they say when they're with these people? Bangitshela amanga bathi ngibhut December. They lied to me. They said, Baba "Ubhuti omncane. December, Baba omncane and all But I that. would overhear hear some of them. Kodwa bengizwa abanye ngandlebenye. Nabo bathi Oses. They also say And Oses. ngangibuza ubuhlungu And it would pain uma me ngithola ukuthi nezihlobo zami to know that even my relatives engizifundisako that I am teaching, nazo sesijoyine le club now they are part of that team engibiza ngalelo gama. that calls me Oses. Nangu nangu uJesu And now here is Jesus. uthi bathini? He says, "Who do they say that I am?" Hallelujah. Amen. And let me tell you, And yima ngikutshele na, people will never know your God. abantu angeke bamazi uNkulunkulu And wakho. don't allow people to describe your God. Ungavumeli abantu bachaze uNkulunkulu And wakho. don't call your God by the name of your enemy. Ungabizi uNkulunkulu wakho ngegama You must isizwe set elibiza a ngalo. pace and a pattern. Mele ubeke indlela yokumbiza. Noma bangambiza ngenye indlela uNkulunkulu Even though they can abantu. call him with other names. But never fall into the trap Kepha ungaweli kuleyo trap leyo. yokuthi wena ubiza uNkulunkulu You call God ngale gama bambiza by the name ngalo. that they are calling him. Even if it makes them understand better. Noma kumenza bamqonde kangcono. Awukwazi wena uye ebantwini uthi hey igunyane liyanibiza usho ubaba wakho. You cannot go to people and say Igunyane is calling you and talking about your father. Hallelujah. No. We must know God Mele sazi uNkulunkulu as he is. ngendlela angakhona. People must hear from us Abantu mele bezwe kithi because he is our father. ngoba ubaba wethu. Come on. Because he gave his son Ngoba wanikela ngendodana yakhe to die for us. ukuze isifele. He bought us by the blood of his son. Wasithenga ngegazi lendodana yakhe. Something that no one else did. Okuyinto kuze umuntu wake wayenza before. Hallelujah. Amen. Hayi bayabhayiza abafundi. Hey abanye bathi unguJeremiah. Others are saying Abanye you are bathi Jeremiah. unguJohane. Abanye they say you are Uyabona uJesu John. wathi ake ngiphume kulabantu. And Jesus said Wathi no. nina ke nithini And he said, nina? "What do you Kule nto say?" bengiyifuna ehlobeni zami That's nale. what I also Ngithi nakuthiwa usesuke embuphi. And when they're saying oh, Ngathi where are you? bengibatshela, When I was telling ngabatshela. Ngathi mina ungithandako. I said he who loves me. Umuntu nakathi osesi, When they say oh, muthi angaliqedi le gama. they must not finish that name. Muthi athi os uthi pa. When they Athi say oh, you hit them out. Uliqeda njani umuntu igama? How do they finish calling that Elidelela name umfowenu. that despises your Uhleli brother? la You are wena. seated next to them. Yabona lo bekangilwela lo ngiyazazi izimpi zakhe. You see, this one fought for me. Bekalwa nesalukazi. He would fight Alwa with an old lady. Ya kufika abafana lapha kami besikolo. And the boys come to my place. Badelela abanye. You see, Abanye others- sebasiqeda nesikolo. Others are very naughty. Omnye wamjikisa athi ucela osesi. Eh wahawula lo muntu lo. Eh. Wathi That Wathi one, usuka le uzongidelela he la. says, "You're coming all the way, you're coming to be naughty here." Athi ngibani osesi? And they asked that, "Who is Oses?" And nangifika mina When I got there, noma sekamdisciplinile and even when she has abuya disciplined ngitshela them, athi lo muntu lo she would come and tell me that Ukubiza this so, person so, is so. calling you this and that. At some point ngathi mkami le mpi ngeke uyiwine. Kwesinye isikhathi I said, "My wife, you're not going to win this battle." Le mpi seyihamba isikhathi kakhulu. You'll never, you are fighting a losing And battle. ulwa impi oyiluzayo. Hallelujah. Amen. And uPeter uyamphendula. And Peter answers here. Ha! Yes, Lord. Uyamphendula. Umazi njengoba He anjalo. knows him exactly as he is. Singezwa ngabantu ngoJesu. Let's not hear Jesus from other people. Singakhohliswa abantu ngoJesu. Let's not be deceived by other Uma into seyingas sey un-Jesus. If something When is something un-Jesus, becomes un-Jesus, Uma into seyiba we must be un-Jesus, the first ones to detect kumele kube yithi kuqala ukuthi there is ukubona something wrong here. ukuthi kukhona Hallelujah. wrong la. Amen. Uthi ngoba wena uyangazi Because you know him, ukuthi ngiyindodana kaNkulunkulu. I'm the Son of God. Uthi phezu He says, kwakho "Upon this I rock, will build my church ngizolakha ibandla lami." and God can still build this church And uNkulunkulu angasalakha upon ibandla the lakhe last trumpet ministry. phezu kwe-last trumpet Uma ministry. simazi njengoba If we njalo. know him as he is, Maningi ababandla khona bazalwane. there are a lot of churches out there. Hey, there's so many churches. Maningi kakhulu. Kunzima kulomhlaba. It's very tough in this world. Ya ufika uhlale uhlale You get there, you sit, but ubona ukuthi where's Jesus? and uthi uJesu I've uphi seen na people makhosi? singing. Ngibabonile abantu I've bacula. seen people preaching. Ngibabonile But bashumayela. where's Jesus? Uphi uJesu makhosi? Ya ulingisa umntwana ekhuwa. Ah, you behaving like a child, a white Adle child. adle ya umntwana ekhuwa is Aram sekhuwa. Umntwana wekhuwa ohluphekayo. Yeah, poor white man. Poor white man. Aye kamalume. And going to his uncle. Yeah, yena ujwayele ayilana kadla udla iphuthu nebisi. He's used to eating Le iphuthu plazini nebisi lakibo. there in his Noma father's farm. ipapa nejam. Or ipapa nejam. Bamshaya ngebuffet. And they gave him ibuffet. Kwathi starter, Bamnikeza istarter. kwathi main course. Bamnikeza ukudla. What main course. dessert? Bamnikeza ne dessert. Ekugcineni At the end. wathi kusupap and confit. Wathi ngifuna Mina ipapa ngifuna ipapa nejam. nejam. Wathi mina akusukupapa Phezu kwazo zonke izinto ezinhle. Out of all these beautiful Because he things. knows his home. Ngoba uyalazi ikhaya Noma lakhe. kuhlushekwa. Ukuthi even when there's It's his suffering, home. Ikhaya lakubo. Noma kungananto ezimnandi. Even when there are It's nice his things, home. ikhaya lakubo. Hayi into ezimnandi zisithethe bafowethu. Oh, Amen. nice things have tricked us away from the Lord. Hayi into ezimnandi shenge zisithethe. Good things have tricked us away. Yeah, siyamkhohlwa uNkulunkulu We forget God ngokufuna izinto ezinhle. and we seek The good. devil uses izinto ezibukhazikhazi. Satan is using glorious things. The devil uses udumo. The devil usebenzisa the glory Asebenzise oyinkazimulo, izikhundla. and uses positions Asebenzise imali and uses money, and then people forget. and then bese abantu bakhohlwa. And then anything that comes Noma ngabe yini ezayo, noma engasana Jesu even if it has got no Jesus, they run for it. bayigijimela. And once you are founded on Jesus And wakhiwa kumbe watholakala kuJesu. and once God is your only father uNkulunkulu abe ubaba wakho yedwa. ngoba nalaba abakhonza abanye abonkulunkulu Because even those who are serving other bababiza gods, ngabobaba they call them father. nalaba sebathethe abantu abaphilayo Even those who took bababeka alive endaweni people, they kaNkulunkulu put them in God's bathi place. umfundisi wami ubaba ubani They say, "My pastor." abalishile lababa They don't leave that because term they have baba out. replaced God Ngoba sebabeke ngomuntu ophilako esikhundleni sikaNkulunkulu with a living person. sekhona barobhile Somebody robbed ngoba them. bafuna izinto Because they eziphathekayo want tangible things. and uthi uJesu Jesus says, wena unguPeter wena "You are Peter. you are the stone Thou art Peter. yeah you are Peter Wena uPetro wena. on this rock Phezu kwaleli dwala. leli litshe linguPeter Upon this I will rock that is build my Peter, church. ngizolakha ibandla lami." Amasango eHades The gates of hate will never defeat it. shall not prevail against it. You don't need anything Awudingi to noma ngabe withstand the devil. ukumelana noSathane. You wena self you are a miracle. Wena uyisimangaliso. Mina ngeke ngiqale le background engizama ukuyibala. I used to look at this background Ukuthi that I'm trying ngiphume to explain. njani lapha? That how did I escape that? That crawl Lesa is sibaya. very strong. Sinamandla kakhulu. Kunabantu bakhona bagadile ukuthi omunye angaphumi. There are people, there are securities who looking at this place Bathi that no one bathi should come bathi out. asali ukuthi nisonte. But we don't have any problem with you Mara going to indaba church. ukuthi awusenzi lutho. But this thing of you are not doing And anything. awusahambeli into And you are zethu. not attending our Akusiko events. ukusonta lokho. That is not church. And abaningi lokho kuyabathusa. And others, they get scared. They get scared Bayathuka when kakhulu. family members talk like that. Uma amalungu omndeni akhuluma But for kanjalo. God to build this church, Kepha uJehova ukuze for akhe ibandla you to lakhe. be a stone and a rock, Ukuthi wena ube yidwala, ube ukuthi yitshe. uNkulunkulu athi phezu That kwakho. God says upon you. And God calls people to your church. uNkulunkulu abiza abantu And your ebandleni church lakho. ithola i-membership Ibandla lakho lithola as you i-membership. preach Jesus As ukushumayela crucified, uJesu and nothing abethelwa. else. And kuze okunye. Beza abantu enkonzweni. People come to church. Hallelujah. Hallelujah. Okungijabulisako uthi What amazes me is that ngiyakunika izihluthulelo it says, I will give you keys zasezulwini. from heaven. That means anything that God has in heaven, Lokho kusho ukuthi noma ngabe yini uJehova nayo the ezulwini, power, amandla, the miracles imangaliso will come to you. zizokuza kuwe. And never fight for miracles. Ungayilweli imibonakaliso. Never fight for miracles. Ungazilweli imangaliso. Never fight for power. Ungawulweli amandla. Utetese uma seBelfast Pastor Tetese eBelfast ukhuluma ngoDavid, is talking about David. ukhuluma ngogqoko, He's talking about the anointing. ukhuluma nangecrown. He's talking about the crown as well. Uthi uDavid, as all of us know, He says, David, as we all know, wahamba isikhathi ayinkosi he went a mile as a king angana crown without a crown, mara ane anointing. but he was anointed. Never fight Ungalwi for God's things. ulwele into zikaNkulunkulu. Don't get worried ukuthi the crown is not coming. Ungakhathali ukuthi umqhele awuzi. Be worried if there's no anointing. Khathazwa ukuthi ugcoba lukho. Ngoba if there's no anointing, God is not there. Ngoba uma kunganagcobo uNkulunkulu akekho lapho. If there's no anointing, Jesus is not there. Uma kunganagcobo uJesu akekho lapho. Uma uSaul obekaphethe icrown kaDavid, When Saul, who possessed David's crown, uma sekafa, when he died, lo owambulala the one who killed him nguye owathatha le crown is the one who took the crown, wayimikisa kuDavid. took it to David. And uma fika naye kuDavid, And when he arrived to David with it, afika aphethe umkhonto ogcwele igazi. having a spear full of blood, uDavid zange athi ngadla mina kababa kudala ngalini. David never celebrated. uDavid uthi kutheni umkhonto ugcwala Uthi igazi? David, why is your spear full of blood? Uthi uma ngabe mina ngiyothola icrown Uthi, if I am going to receive a crown phezu kwesidumu somunye, upon somebody's ngamane corpse, ihlale le crown. let that crown remain Ngoba there. azange ngilwele ugqobo. Because I never fought for the Necrown anointing. angisoze And the ngayilwela. crown, I'm not going to fight for it. People can take what they take from Abantu you, bangathatha noma but ngabe the yini. keys of heaven Kepha izikhiya are with zezulu you. zinawe. You can open, you Ungavula, can close. ungavala. Njengoba uNkulunkulu As athembisile. God promised you. Asikhayeleni izinto eziright kuNkulunkulu. Let's cry for the right things to God. Bayahamba abantu emabandleni wethu People are leaving our churches bathi abekho emakomitini. because they are not in committees. Manje ngifuna ukuthi nayolala namhlanje Now I want you, as you're going to sleep today, ucheck ukuthi ikomiti ukuba sekomitini check that being in a committee, i-anointing noma i-crown. is it anointing or crown? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Manje ukhethana entambama namuhla. What do you choose tonight? Hey. Kubuya kubani ukuba sekomitini? Where does being in a committee come from? Hallelujah. Amen. Hey, yakhuluma lenceke yenkosi. That servant spoke. Mina vele that day Ngalelo langa lelo. hayi ngadla ngasutha. I ate and I was full. If there's one thing that you must worry about, Uma kukodwa kumele ukhathazeke ngakho, ukungabi noNkulunkulu empilweni yakho. is not having God in Ukuthi your life. uNkulunkulu angakusebenzisi. Is that God not We using you? serve a miracle working God. Sikhonza uNkulunkulu And you weyimangaliso. must know who we are serving. Kumele wazi ukuthi sikhonza ubani. We are not serving people. Asikhonza abantu. People can delay you. Abantu bangakubambezela. I've seen it in this country. Ngikubonile kuleli Abanye lizwe. abantu bathethe 20 years ukuba ma-minister. Other people took 20 years ukuthi babe Abanye ama-minister. bathethe i-lifetime ukuba bafundisi. Others took their lifetime But from the being a pastor. anointing was seated with them. Kepha ugcobo belihleli And that nabo. is what is important. Yiloko And okubalulekile. God was showering them with blessings uJehova all the bekababusisa time. ngazo zonke. Know who you serve. Yazi Know who ukuthi you ukhonza serve. ubani. Yazi ukuthi ukhonza ubani. Never be confused. Ungahlangahlangani, ungakhathazeki. Hallelujah. Amen. Lapha kuJohn, the last chapter of John. Encwadini kaJohn chapter 22. Is it 22 or 24? Knowing who you serve. Ukwazi ukuthi ukhonza ubani na. Yes, John 24. I think it's the last chapter. Yes. Yeah, the last chapter. Let's see. 21. You can start from verse, what is this? 15. 15. Sicela ukufunda kuverse 15. English ithi, so when they had eaten breakfast, Jesus said to Simon Peter, "Simon, son of Jonah, do you love me more than these?" He said to him, "Yes, Lord, you know that I love you." He said to him, "Feed my lambs." Verse 16. He said to him again the second time, "Simon, son of Jonah, do you love me?" He said to him, "Yes, Lord, you know that I love you." He said to him, "Tend my sheep." He said to him the third time, "Simon, son of Jonah, do you love me?" Peter was grieved because he said to him the third time, "Do you love me?" And he said to him, "Lord, you know all things. You know that I love you." Jesus said to him, "Feed my sheep." Ukuvivinywa kukaPetru. Khona sebedlile uJesu wathi kuSimon Petru, "Simon kaJona, uyangithanda kunalaba na?" Wathi kuye, "Yebo Nkosi, uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda." Wathi kuye, "Yipha amawundlu ami." 16. Wabuye wathi kuye ngokwesibili, "Simon kaJona, uyangithanda na?" Wathi kuye, "Yebo Nkosi, uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda." Wathi kuye, "Yalusa izimvu zami." 17. Wathi kuye ngokwesithathu, "Simon kaJona, uyangithanda na?" uPetru wadabuka ngokuba wathi kuye ngokwesithathu, "Uyangithanda na?" Wathi kuye, "Nkosi, wazi konke wena, uyazi ukuthi ngiyakuthanda." uJesu wathi kuye, "Yipha izimvu zami." Hallelujah. Amen. Nami ngabe ngabuzwa baba uMthombeni ubuhlungu njengoPetro. I was also going to get worried just like Peter. Umbuzo umama uMthombeni naye angathuka ngabona. And she, Na ungathi ufika nje ubuye emberegweni. when he would come just Mara come from work makaNqobile uyangithanda na. and said, Do you love me, Mama Ngobi?" Athi awusilume emva komnyaka ongaka. At after so many years, Sengakubelethela abantwana abangaka. and I've given you so many kids, Uphinde futhi. and you repeat again, Bese uyaphinda futhi kwesi-3. and you repeat for the third time. Esikhathini esiningi uma umuntu akubuza umbuzo oyi-1 awuphindelela kusuke kunendaba. In most cases, when somebody repeats the same question so many Uma times, there's kukulapha a story. kuma-love affairs Uma kunendaba nje lezokuthandana, lo muntu usuka ayothi ekugcineni manje ubani ufunani. this person would say, "So who is this one? What is this one?" Yeah, lapho le ndaba uthi It's going na ungithanda uparafini ungenaphi That ke if you manje. love me, now what about uparafin? Hallelujah. Amen. Simoni kaJona uyangithanda na? Simon Jonah, do you love This me? is a funny answer. Uthi uJesu uma ngabe angithanda, Jesus says, "If you love me, feed my lambs, yipha izimvu zami." knowing who you serve. Wazi ukuthi ukhonza ubani na? This God expects you Lo nkulunkulu ulindele wena ukuthi uma umthanda that if you love him and then you love the lamb, and uthande nalemvu zakhe, the church ibandla that he bought by his blood. lelalithenga ngegazi lakhe. It's not an easy thing. Akusiwo umsebenzi olula lo. But I want us LTM Kepha ngifuna thina i-LTM. uNkulunkulu asisize. May God help us. Ngiyakhumbula when we started besithi LTM inothando. You remember masiqala Yayaphi sithi le LTM ngoma ethi inothando. uthando lungaka. Ngiyakhumbula thando lunga. Sahamba iminyaka mamdlovu We ngale went ngoma. miles and years with that song. Yes. That's the God we serve. Kulo Jehova We serve a jealous God. sikhonza uJehova onomona. Very jealous. Jehova onomona kakhulu. And ngiyanicela bazalwane. And I beg you brethren. And I know ukuthi nidonsa nzima. And I know that you are struggling, Especially at funerals. especially emingcwabeni. People expect you to behave like the world. Abantu bakulindele ukuthi wenze njengezwe. Into eyenza abantwana bakwa-Israel What made the Israelites ukuthi bakhonze abanye abonkulunkulu ney'thixo to serve other gods ngilezizwe bebahlala nazo. is the nations that they Bebathatha stayed labo with. nkulunkulu balezo zinye They will izizwe. take the gods of those nations. Even uSolomon himself Even Solomon inkosi, ngokuthanda abafazi bakhe because of the love of his wife, wabavumela ukuthi ngilona loyo akhonze inkosi yalela abuya khona. he allowed them to serve their God. Naye wagcina sekahlonipha lawo makhosi walela He kuye ended up abafazi. respecting the gods of his wives. Hallelujah. Amen. God is jealous. uJehova unomona He died for us. wasifela. Ebusuku At night we are the church of God. siyibandla likaNkulunkulu. Never be scared. Ungasabi. Abanye bangasho ukuthi kumbe ngibobodwa ibandla. Others can say, oh, they think they're the only church. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyabaza bakhe. The Bible says God knows his. At the end of the day, Ekupheleni kosuku God knows his. uNkulunkulu uyabaza bakhe. Hlalani ebungcweleni. Stay in holiness. Ngiyabonga abafundisi enikhulume phambi kwami. I thank you, pastors who spoke before me. Uma kunento ekufuneka niyilambele, If there is something that we need to hunger for, it's more of Jesus. Ubuningi bukaJesu. Lithi iBhayibheli The Bible says, owonayo he who sins akambonanga did not see him ene akamazi. and does not know him. Knowing who you serve. Yazi ukuthi ukhonza ubani na. uNkulunkulu uJesu ongahlanganiswa nalutho. Jesus who is not contaminated. uNkulunkulu ongavumi ukuthi kube nabanye abonkulunkulu. Jesus who's a God who's jealous of other gods. That you Hallelujah. include other gods. It's not easy lemakhaya. Akusilula there at homes where you're coming from. Kunemicimbi eminingi ehlukene amanye namagama. There are a lot of ceremonies, some are nameless. And if we don't go there, Uma ungayi lapho, people don't understand us abantu abasiqondi kahle. and people don't love us. Abantu abasithandi futhi. But sifela ukuthi sithanda uNkulunkulu. But we are suffering because we love God. uMose wayiceda le ndaba. Moses finished this thing. Wathi I would rather suffer affliction Wathi ngingamane ngihlupheke with the children of God nabantwana bakaNkulunkulu than to enjoy kunokuba ngithokozele net ukujabula kwesono kwesikhashana. Ukuthokoza isikhashana. As for our youth, Abasha bethu remember God khumbulani uJehova ebusheni benu. in your youth. Ubusha bunamandla ngendlela emangalisayo. Youthful is so much powerful. Umuntu omusha ubona ngathi the world starts and end just around him. Umuntu omusha thinks that umhlaba uyaqala uyaphela But futhi know around that yena. you are the servants of the Lord. Kepha yazi ukuthi niyinceku We are zikaNkulunkulu. not just one young person like any other young person. Awusinje umuntu omusha nje ofana nabo bonke. There are things that you cannot do. Kunezinto ongewuzenze. Kona ungazenza kufaneleke, You will do them and it suits, but you cannot do them kepha you cannot do them ngenxa yokumazi uKristu. because of knowing Christ. Hallelujah. Amen. Abobaba basha Young fathers, sike sababasha njengani. we were also young just like you. Kunenye indoda uyayazi umthombeni bengihlupha le ndoda. There's one man who used to trouble me, Mr. Ithi Mthombeni hlanguthi knows him. awukhona mfati munye hlanguthi awukhona. Awukhona. Uthi, will you Ngithi mina make it with kudala one wife? ngakhona. Ngithi wena I said, ngikwazi manje. Ngithi wena ngikwazi nabo 20 something years ngikholwa mina. I know Wena ungibuza into You are engabe asking me. ngabuzwa ngo89. Something that you should have asked me in 1989. Ubuza ikhehle lifana nami uthi lithi awukhona. You're asking an old man like me that he will make it. Hallelujah. Amen. Bekezelani bafowethu. Hang in there. Bomakoti abasha Our young brides, or wives, bekezelani. hang in there. Akahlanganiswa lo Jesu. We do not contaminate this Jesus. Even if your husband akakholwa, Noma umyeni wakho angakholwa. ungalingisi izwe. Do not behave like the world. When you serve God only. Wena ukhonza uJehova yena yedwa. Noma bangathi indoda uyayidisciplina ngokuthi nawe uqome. Even if they can say you discipline a man by having an extra Never marital never affair. fall into that trap. Ungaweli kuleyo trap leyo. Kunzima ukuqomluka. Eish. Hallelujah. Amen. You see, ezinye izinto zifuna ungazithomi. Ezinye izinto you should not start them. Wake wakhuluma omnye wathi i-love affair One said a love affair. is so easy to start. Kulula ukuyiqala It takes two. ngoba ithatha abantu ababili. But nasekufuna iyekelwe kusahlukwana. But when you're supposed to end it now, Nohari kufuna abuye eMostorlos. you must even call your auntie from Bathi Mostorlos. nangumrulo akaphindile ubuyile. Utshisa indlu, But this utshisa person is indlu. back and is burning the house. Phindile akasamfuni. Pindile does not want this person anymore. Utshisani umuntu manje? This person is burning the house. Hallelujah. Amen. Bizwe nomalume lo shaya kwasa Alexander. They call Uncle Lo Shaka from onganamazinyo. Alexander who doesn't have teeth. Indaba ikuphindile noSipho Phindile and bayahlukana Sipho, they are manje. separated Mara now. nabathoma besingekho. But when they started, we were not there. Hallelujah. Amen. Uthembekile simkhonzayo. He is faithful whom we serve. Uyanibona ukuthi nidlulaphi He sees where you're going through ene uhamba nani. and he is with you. I-vision yala ekhaya The vision here at home kuMateyu 28 verse 19 and 20 in Matthew 28, verse lithi 19 and 20, hambani niyezizweni it says, zonke Go ye therefore to all lithi nations nenze abafundi and make lithi disciples. bonke abazokholwa It says, all those that nibabhabhadise egameni Baptize them likayise in the name of the Father likandodana and of the Son. nelikamoya and of the Holy oyingcwele Spirit. asinikwanga neku We sokuthi are not given any other thing. ngisho uhagana amaNdebele kunalesiqobosho lesincane athi ngagana Even uhagana. asikanikelwa ngisho uhagana We were not given even that. nethi sinikelwa amagama We were given names. Ubaba The Father, the indodana Son, nomoya oyingcwele. and the Holy Spirit. uNkulunkulu May anibusise. God bless you. We are going to pray ntambama. Sizokhuleka namhlanje ntambama. Hallelujah. Thank you, Lord. Ukuthi we are not going to serve no foreign Ukuthi god. asiyokhonza uJehova. Be ready bantu oqhamukayo. bami, no foreign god Asiyokhonza uJehova or any oqhamukayo. other treasure. Noma ngabe yini na? Because we have got a God Ngoba sinoNkulunkulu who is our heart's desire. Ofunwa inhliziyo zethu. Nakhona kunye sisho njengomntwana We're ekhuwa. saying just like this white boy. Athe kusukupapa and Ufuna ipapa nejam. Noma bangathi uyabhora lo nkulunkulu. Noma bangathi this God is very We want lousy. more of Jesus. Sifuna okuningi This ngoJesu. world needs Lo Jesus. mhlaba udinga There is uJesu. no other name. Kunalenye There's no igama. other thing Akunanto that this world needs. le lo mhlaba udingayo. Yeah, siyawabona ama-miracles. We see miracles. But if they don't, angakhipha abantu esonweni. Kepha if they do not If they rescue don't people from pull the sin, people out of sin, uma angakhipha abantu esonweni, yeah, the demons do miracles as well. namadimoni ayenza imbonakaliso. Thina sikhule kunepoko. We grew up there were Nawungena ghosts. lapha eCarolina kune-bridge, nawudlula indlela engena eBelfast, 12 kilometers to Carolina. When you're getting into Carolina, Kune-bridge, nawuqala ukukhuphuka lapha. there's a bridge as you go up Kunendlu there. la ka-left uboyibheka. Oh yeah, there's a Kulo mhlobo house there. ezinza kudala uboyibheka. Ngisho amakhuwa, everyone wazi ukuthi kunepoko lapha. Even the white people, Everyone. they know that there's a Likhuwa, ghost there. muntu wazi ukuthi A white akuhlali person or a lutho black lapha. person, they know that nobody stays there. Hallelujah. Amen. Amadimoni anama-miracles now. Demons have got miracles. Everyone knows ukuthi lapha kunani? Kunesipoko. Hallelujah. Amen. But our God, Kepha uJehova as long as we have him, unaye nje as long as siphelele. unaye. Are you ready, We are my complete. girls and boys, to give us again your melodious songs? Kuzipha Church, shall we stand? umhlabelelo. I want us to hold hands tonight. Ngicela ukuthi sibambane Sizohamba ngezandla solala. namhlanje. Amen. We are going to We sleep. are making a vow. Senza Uma i-vow. uJoshua, When Joshua says, hallelujah, Amen. sekayidrowile ilayini, After he draw the line, athi uma kukubi he says, if it is bad ukumkhonza uJehova emehlweni to serve enu, God in your eyes, uthi khethani ukuthi ngibani he says, choose today who you're going to serve. Labo uNkulunkulu engitshele ngabo Is it na? those gods that you Noma told me about? uNkulunkulu osikhiphe eGibhithe Or na? it's the God who Lo rescued us Nkulunkulu from Egypt? wasiyekisa izono na? Or the God who rescued Ngabe us from sikude sin? namhlanje. We would be far today. Hallelujah. Amen. If iculeni bantu bami kathathu As you sing, and we are all going to pray. sizokhuleka thina Ukuthi we sonke. are taking a vow as LTM. Ukuthi siyafunga namhlanje No other njenge-LTM. God. Hayi That we are nomunye going to serve. onkulunkulu. We are going to serve God the Almighty. Siyokhonza uJehova God the onamandla. Father. uNkulunkulu God Baba. the Son. uNkulunkulu And indodana. God the Holy uNkulunkulu uMoya Spirit. oNgcwele. He has promised us keys Usithembise of heaven. iy'khiya zezulu. Akunamuntu osivalela. Akunamuntu who's going to No close one us will wish outside. us away. Kuze umuntu ongasifisa Akunamuntu ukuthi hambe. ofisa ukuthi lesonto liphele. Kuze umuntu ofisa ukuthi this Because church he is finishes. with us. Because God is with us. Hallelujah. Siyabonga abantu abami. Unto your name, unto your name, I will make my sacrifice. Only unto your name, oh God, Lord, yeah. I will, Lord, Bring my sacrifice.